Mienh muoz aac, ih hnoi aengx faaux taux nyei hnoi mbuo daaih norm dorngx daaih gaeqv jiu wuov, aengx daaih mangc gaax loz jiu gorn cuotv fai. Mv baac daaih gaengh naaic taux caux yiem jienv domh jauv nyei oc. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix norm dorngx mbong hnangv. Ih hnoi yie mbuo i hmuangv mv niouv cie, caux ga'naaiv mbuo i hmuangv, zanc ga'naaiv niouv cie. Taux loh, taux wuov gaeqv jiu dorngx daaih loh. Yie mbuo taux nyei hnoi loz-dorngx mv baac daaih yie mbuo faaux jiex bung wuov, faaux jiex bung gaeqv jienv mingh. Gaeqv jienv faaux jiex bung. Daaih jiex baeqv-paeng maah, daaih waaic nor meih duqv daaih longc naaiv. Nzueic haic naaiv, douz-laanh lomc. Douz-laanh daaih liuz, ih zanc aeqv, cuotv jiu nor, dangh yie mbuo mingh lorz mangc gaax, taux jiex haaix ndau haih maaih nyei fai mv maaih. Taux naaiv buatc jiu daaih loh, buatc jiu daaih, yie naaiv aengx gaeqv jiu. Hlo haic naaiv. Naaiv mangc, souv jienv ndau mangc buatc nyei, zueiz njiec mingh nor mangc mv buatc mingh loh. Jangx yiem ndau buatc camv norm nyei, mv baac ih zanc mv buatc mi'aqv. Wuov, meih corc yie ndiev ga'miangh mingh taux jiex mi'aqv wuov. Ga'miangh mingh taux jiex, dongh mbuo buatc jiu camv mbuo daaih nqaang njiec norm dorngx mi'aqv loh. Kouv gaux bouc mi'aqv loh. Ih hiv yie mbuo biei dauh yietc laangh yietc bung mingh go gorx. Yie naaiv naaiv, maaih dauh ndau ndiangx-gorn, maaih deix youh ndiev ndaamv-mbaiv wuov, wuov ngaanc go gorx daic wuov gaux. Maaih dauh youh ndiev horngz, maaih dauh wuov ngaanc faaux wuov ngaanc mi'aqv nor, haaix gorngv go daic go zuangx, faaux gorx yaac kouv haic aqv. Muonh gorngv fungc yaac muonh yaac kouv. Ga'naaiv jiu hnangv nor oc naaiv. Deix norm, deix norm, deix norm. Naaiv yietc nzopv nzopv nor hnangv jiu gong naaiv. Ok. Laengz zingh. Naaiv, m'dauh nyei gaeqv duqv ndaamv tongv, ndaamv buangv tongv ninh nyei gauh camv deix nyei. Nyei gauh zoqc naaiv nyei duqv ndaamv nyei mv baac duqv camv deix loh. Ih hnoi gengx loh, duqv camv deix aqv. Maaih dauh yiem mv bung, maaih dauh nduov ga'nauz yiem mv ndau. Yie mbuo ih hnoi faaux taux jiex zorng baengh daaih oc. Ga'nauz yiem mv ndau. Dauh ong youh jiex, jiex gaeqv taux naaiv nor, corc youh jiex go gorx. Hnangv gorx daaih taux fatv mangc buatc mv zeiz aqv. Ga'naaiv, douz-laanh lomc mangc ga'naaiv ga'sie. Maaih jiou yiem naaiv, miev-gorn, lauh lauh buatc norm, lauh lauh buatc norm. Caux mv deix ndiangx-gorn naaiv fih hnangv daaih zieqv mv duqv naaiv. Hnangv nor naaiv daaih fih fih hnangv hnangv mbuo loz loz mangc se buatc souv jienv haav zaux baeqc nyei hnangv, zeiz nor mbuo zungv zieqv mv duqv. Kouv daaih daaih gorx ga'sie kouv sutv aqv. Daaih mv jiex dongh zorng, taux jiex dongh zorng guaix daaih. Nqaai yaac gaeqv nzengc oc. Mv hitv naaiv mv maaih daaih mbuo daaih nqaai yaac la'guaih gaeqv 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 jienv dorh jienv nzuonx. Daaih yie mbuo zuqc njiec ndiev bung wuov, zeiz hungh hec kouv. Ginv jiouh gorn gaeqv duqv ndaauv daaih. Mangc gaax ninh gaeqv duqv henv nyei oc. Mangc gaax naaiv, yaac cou gorx ih hnoi gaeqv daaih hmatv jieqv nyei nzueic gorx. Naaic mbuo i hmuangv haac? Mangc gaax nyei hnangv, nyouv ga'nauz nyei ni. Gengh henv nyei, gengh henv haic nyei. Funx duqv haic loh. Nyanc hnaangx loh naaiv. Orv, dorh ngongh orv daaih caux jienv wuov lai dangh daaih koi daaih nyanc. Ndie zorqv ndie naaic, zorqv ndie ngongh oc, nqaai nyanc oc. Ga'mienh nyanc aqv. Zaux nangv nor yie japv, ndaauv nor yie longc nzuqc gaatv. Mbuo nyaah jienv lunx daaih nyungc nyaanh nyei. Mv nyanc. Nyaah jienv lunx daaih nyungc nyaanh mv nyanc wuov. Mv dorh jienv zaeng. Mv dorh zaeng bueix nyei zouv aqv. Gaeqv nangv deix, gaeqv nangv deix. Gaeqv nangv deix nzuonx mingh ginv daaih ninh kuqv horpc mi'aqv. Gaeqv nangv haaix nor dangh nzuonx mingh. Hnangv haaix longc nor mingh gaeqv faaux huaav gaeqv hnangv. Hiuv duqv mv dangh ninh cuotv nduqc nor gaeqv daaih yaauc. Gaeqv daaih huv daaih kuv nyei. Gaeqv mv zeiz sic, gaeqv caux gorn nyei. Daaih hnangv naaic loh. Naaiv wuov jiex mbuo buonv orv wuov daaih maaih camv haic lorqc. Naaiv yaac mv gaengh maaih wuov gaeng nzueic gorngv. Ga'sie yiem mba'zorng mbiutc jiex daaih nyanc naaiv dongh mv nzunc naaiv nor. Yie mbuo ga'sie faaux jiex zorng gu'nguaaic mingh, gaeqv gau jiou njiec taux naaiv ndau-baengh naaiv nduov, ndoqc hlen naaiv maaih nyei juotv naaiv. Zanc nduov yie dorh gaeqv nyei juotv gapv miangh caux jienv dauh ong. Ga'naaiv gaeqv duqv deix daaih nanv jienv faaux daaih. Yie mbuo jiex bung njiec daaih, mingh gau gengh kouv gaux bouc meih loh. Gengh se kouv sutv naaiv ih hnoi. Diex hnoi daaih gaeqv nyei. Nzueic haic mangc gaax naaiv. Dangh yie mbuo nzuonx wuov bung wuov. Zeiz nyei fov, dangh mbuo nzuonx wuov bung fov? Wuov bung. Wuov bung. Dangh yie mbuo nzuonx ndiev bung. Yie ganh nor mingh dorngc loh. Yie mbuo i dauh m'sieqv dorn hnamv baac mingh ga'sie mbienv huaav mbong njiec huaav mbaiv mingh go gau, ninh mbuo heuc se mbie heuc mv haiz yie mbuo. Gau yie mbuo zuqc call phone lorz doic daaih da'nqaang. Gaeqv jiou daaih naaiv. Yaac gaeqv duqv laatc maeng. Nyanc jiou daaih gaeqv. Naaiv yiem lomc haic yaac mv maaih tiux. Gaeqv nyungc laatc maeng naaiv. Gaeqv nyungc laatc maeng nyanc. Yaac gaeqv jiou naaiv, yie mbuo buonc jiou naaiv. Haih mbuox jauv-caax mbuo nyei, jauv-caax se 10 N 55. 10 N 55. Naaiv deix mv aanx yie gaeqv duqv mbuoqc naaiv naaiv. Dangh oix zuqc jamv m'nqorngv. Norm video yie mbuo ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv, ih hnoi gaax yie mbuo gaeqv gau jiou gaax meuc meuc nyei naaiv. Kouv nyei mv baac yaac yaauc gorngv duqv nduov wuov sorngx qaqv orqc. Mienh muoz bieqc daaih caux jienv yie mbuo mangc oc. Zanc yie mbuo nzuonx loh naaiv, yie mbuo nzuonx jienv aqv. Nzuonx njiec ndiev gapv miangh nyei nziex mbuo wuov bueix ndiev. Hmuangx aqv, nzuonx jienv aqv. Laengz zingh oc, yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv hnangv. Nduov wuov norm video se mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh camv. Laengz zingh mienh muoz bieqc daaih tengx jienv mangc. Laengz zingh camv oc. Douz laanh jiex zorng jiex yangh nyei nzueic gorngv gaax naaiv. Laaic gorngv ganh norm dorngx laanh, ganh norm dorngx mv laanh, norm-norm dorngx daaih laanh daaih hnangv nor. Gaax naaiv ga'sie zeiz hungh hec. Naaic mangc couv ngaanc zorng. Gaax ndau laanh daaih hnangv nor naaiv. Janx gaav ndiangx. Nzuonx loh loh. Janx japv ndiangx daaih ndui ndui ndau naaiv. Se camv gau. Naaiv douz laanh liuz janx japv ndiangx daaih.